Iintlungu zenkosi yethu Yesu Kristu ngokubhalwe Yohane isahluko se-19 siqale kwivesi yokuqala siyophela kwivesi yama-37. Iintlungu zenkosi yethu uYesu Kristu ngokubhalwe nguJohane chapter 19 verse 1 to 37. Waza ngoko uPilato wamthabatha uYesu wamtyakatya. Amasoldati eluke isithaba ngameva asibeka phezu kwentloko yakhe, amthi wambu ngengubo ebomvu, amana esithi, "Umkani wamaYuda," ammonqoza. Wabuya ngoko waphuma phandle uPilato, athi kubo, "Yabonani, ndimzisa phandle kuni, ukuze nazi ukuba andifumani nalinye ityala kuye." Waphuma phandle ngoko uYesu, enxibe isithaba sameva nengubo ebomvu, athi uPilato kubo, "Nanko umntu." Bathe ngoko bakumbona ababingeleli abakhulu namadindala banqangaza besithi, "Mbethelele emnqamlezweni, mbethelele emnqamlezweni." Athi kubo uPilato, "Mthabatheni nina, nimbethelele emnqamlezweni, kuba mna andifumani tyala kuye." Amphendula amaYuda athi, "Thina sinomthetho, umthetho wethu ke ufanele ukufa, ukuba izenzo zakunyangatha Thixo." Uthe ngoko uPilato akuliva elo lizwi woyika ngakumbi. Wabuya wangena endlwini yerhuluneli, wathi kuYesu, "Ungowaphi na wena?" Ke uYesu akamphendulanga. Athi uPilato kuye, "Akuthethi na kum? Akwazi na ukuba ndinegunya lokubethelela emnqamlezweni, nokuba ndinegunya lokukhulula?" Uphendule uYesu wathi, Ngeungenagunya kumpela ukuba ubungalinikwa nguThixo. Ngoko ke oyena unetyala ngulowo undizise kuwe. ngenxa yoko wayefuna uPilato ukumkhulula. Kodwa amaYuda ayenqangaza esithi, "Ukuba uthe wamkhulula lo, akusihloko sikaKesare, bonke abazenza ukumkani mabachaselwe." Elivile ngoko uPilato eli lizwi, wamzisa phandle uYesu. Wahlala esihlalweni sokugweba kwindawo ekuthiwa sisandlalo samatye, ke ngesiHebhere yiGabatha. Ke kaloku kwakuyimini yokulungiselela iPasika, ilixa ke ngathi lilelesithandathu. Athi kumaYuda, "Nanko ukumkani wenu." ke wona anqangaza esithi, "Susa, mbethelele emnqamlezweni." athi uPilato kuwo, "Ndimbethelele emnqamlezweni na ukumkani wenu?" Baphendula ababingeleli abakhulu bathi, "Thina asinakumkani ngeKesare." wandula ngoko ukumnikela kubo ukuze abethelelwe emnqamlezweni. Bamthabatha ke uYesu bemka naye, ethwele umnqamlezo wakhe, waphuma waya endaweni ekuthiwa yeYokhakhayi, ekuthiwa ngesiHebhere yiGologotha, apho bambethelela khona emnqamlezweni nabanye naye abangabambi bebabini, ngenxa zombini, uYesu ke ephakathi. Ke kaloku uPilato wabhala nombhalo, wawubeka phezu komnqamlezo, kwaye ke kubhaliwe kwathiwa, "UYesu waseNazarethe, ukumkani wamaYuda." lo mbhalo ngoko into eninzi yamaYuda yawulesa.
ngokuba indawo uYesu awayebethelelwe kuyo emnqamlezweni yayikufuphi nomzi. Kwaye ke kubhaliwe ngesiHebhere nangesiGrike nangesiRoma. Babesithi ngoko kuPilato ababingeleli abakhulu bamaYuda, Musa ukubhala uthi ukumkani wamaYuda, bhala uthi wathi yena ndingumkani wamaYuda. waphendula uPilato wathi, Endikubhalileyo ndikubhalile. athe ngoko amasoldathi xa embethelela emnqamlezweni uYesu, azithabatha iingubo zakhe, enza izabelo ezine. La elo isoldathi lanesabelo kwanengubo yangaphantsi. Ke kaloku ingubo yangaphantsi yabe ingenamthungo, yayilukiwe iphela, ithabathela phezulu. Atsho nongoko ukuthi, Masikhatshise ngayo ukuze kuzaliseke isibhalo esithi, amasoldathe ke ngoko azenza ezi zinto. Kwakumi ke ngasemnqamlezweni kaYesu unina nomsakwabo nina, uMariya umkaKleyopa noMariya wasemagadala. uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi ebemthanda emikhona, uthi kuye unina, Mama, nanko unyana wakho, andule athi kumfundi lowo, nanko unyoko. wathi kwakwelo lixa umfundi lowo wamthabatha wamsa kwikhaya lakhe. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto sezifezekile ukuze sifezeke isibhalo, wathi, Ndinxaniwe. bekumi ke isitya sizele yivinika. Bazalisa ke bona imfunqa ngeviniga, bayibeka phezu kwesihobe, bayisa emlonyeni wakhe. Xa ngoko uYesu wabeyamkele iviniga, wathi, Kugqityiwe. wathoba intloko yakhe wawunikela umoya wakhe. AmaYuda ngoko, ukuze imizimba ingahlali emnqamlezweni ngeSabatha, ekubeni yayiyimini yokulungiselela iSabatha, acela kuPilato ukuba imilenze yabo yaphulwe basuswe. Eza ngoko amasoldathi ayaphula okunene imilenze yowokuqala neyomnye obethelelwe emnqamlezweni naye. Kodwa akufika kuYesu, akubona ukuba uselefile, akayaphula imilenze yakhe. Lesuka elinye isoldathi lamhlaba ngomkhonto ecaleni, kwa oko kwaphuma igazi namanzi. Nalowo ubonileyo ungqinile, nobungqina bakhe buyinyaniso, naye yena uyazi ukuba uthetha inyaniso, ukuze nani nikholwe. Kuba zenzeka ezi zinto ukuze isibhalo sizaliseke esithi, akuyi kutyunyuzwa thambo lakhe. Kanjalo nesinye isibhalo sithi, baya kukhangela kulowo bamhlabileyo.
usindise